Chivo Noticias. 2 personas murieron en el accidente de la avioneta que salió el martes de Cartago hacia Medellín con 3 ocupantes. La Fuerza Aérea llegó al lugar del siniestro y encontró un sobreviviente del accidente del Cessna 172 con matrícula HK 4822G. La persona rescatada por la Fuerza Aérea fue identificada como Santiago Vallejo Montoya, de camisa azul, quien viajaba como observador y fue llevado al Hospital San Vicente de Paúl para recibir atención médica especializada. Lamentablemente, también se puede confirmar que se encontraron los cuerpos sin vida de los otros ocupantes de la aeronave a una altura de 7.800 pies y a 16.7 millas de la ciudad de Medellín. El piloto de la aeronave, el capitán Leonardo Arango, y el aprendiz Luis Alberto Martínez fueron los fallecidos. Recordemos que la aeronave salió de Cartago ayer a las 3 de la tarde con destino a la ciudad de Medellín. El avión de enseñanza Cessna C-172 de matrícula HK 4822G, perteneciente a la Escuela de Aviación Los Halcones, se encontraba desaparecida desde la tarde del pasado martes en el departamento de Antioquia. A bordo del avión monomotor que realizaba un vuelo entre el aeropuerto de Santa Ana de Cartago, Valle del Cauca, y el aeropuerto Enrique Olaya Herrera de la ciudad de Medellín, viajaban 3 ocupantes, 2 alumnos y el piloto instructor capitán Leonardo Arango. Las autoridades habían activado los protocolos de emergencia y las labores de búsqueda para hallar la aeronave desaparecida que realizó su último reporte a los controladores de tráfico aéreo cuando sobrevolaba la zona de Amagá, Antioquia, momento desde el cual no se obtuvo más respuesta a los llamados de los controladores. El Grupo de Búsqueda y Rescate Aeronáutico Colombia BRAC realizó la búsqueda de la aeronave con 15 rescatistas especializados. El avión Cessna 172 era de la Escuela de Aviación Halcones. La Chivo Noticias. Ahora la radio en el norte del valle sí tiene norte. Norte Estéreo 103.9 FM. Desde Anserva Nuevo para Cartago, norte del valle y occidente colombiano. Publicidad efectiva y excelente programación musical. Monté mi cachavito, te dije un día. Gracias por escucharnos.